Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Salam sejahtera bagi kita semua. Halo Sobat Bungas, perkenalkan saya Perawat Mentani Berkonik. Pernahkah Anda merasa sulit mengeluarkan dahak saat batuk? Atau batuk terasa nyeri di dada, tenggorokan yang kering? Nah, tahukah Anda bahwa batuk efektif dan minum air hangat bisa menjadi solusi sederhana, namun sangat bermanfaat untuk membantu membersihkan saluran pernapasan. Yuk, kita bahas bersama apa itu batuk, bagaimana cara batuk yang efektif, serta peran air hangat dalam membantu proses penyembuhan. Batuk adalah mekanisme alami tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan dari lendir, kuman, atau partikel asing. Jadi sebenarnya, batuk itu bukan penyakit, melainkan reaksi pertahanan tubuh. Jenis-jenis batuk kering tidak disertai dahak seringkali akibat iritasi tenggorokan atau alergi. Batuk berdahak mengandung lendir atau dahak dari paru-paru. Biasanya disebabkan oleh infeksi saluran pernapasan. Batuk kronis berlangsung lebih dari 3 minggu. Bisa menjadi tanda penyakit lain seperti asma, TBC, atau bronkitis. Pada penderita batuk berdahak, tubuh membutuhkan cara agar dahak bisa keluar dengan mudah, tanpa menyebabkan sesak atau nyeri. Inilah yang disebut batuk efektif. Batuk efektif adalah cara batuk yang benar dan terkontrol untuk membantu mengeluarkan dahak dari saluran pernapasan dan tanpa membuat tubuh cepat lelah. Teknik ini sering digunakan pada pasien dengan gangguan paru, infeksi saluran pernapasan, atau pasca operasi. Tujuan batuk efektif ialah 1. Mengeluarkan dahak dengan lebih efisien, 2. Meningkatkan ventilasi paru, 3. Mengurangi resiko infeksi, dan 4. Membuat napas lebih terasa lega. Nah, mengapa air hangat penting untuk membantu batuk efektif? 1. Melembabkan tenggorokan. Air hangat membantu melembutkan saluran napas dan mengurangi rasa gatal di tenggorokan yang memicu batuk menerus-menerus. 2. Mengencerkan dahak. Suhu hangat membantu mengencerkan lendir, sehingga dahak lebih mudah dikeluarkan saat batuk. 3. Menstimulasi refleks batuk alami. Saat tenggorokan terasa hangat, otot-otot pernapasan lebih rileks dan membantu tubuh mengeluarkan dahak tanpa rasa nyeri berlebihan. 4. Meningkatkan hidrasi tubuh. Kekurangan cairan membuat dahak menjadi kental. Dengan cukup minum air hangat, tubuh tetap terhidrasi dan proses penyembuhan berjalan lebih cepat. Jadi, air hangat bukan hanya minuman penyegar tenggorokan, tapi juga alat bantu alami untuk memperlancar batuk efektif. Sekarang, kita masuk ke bagian praktik. Berikut langkah-langkah melakukan batuk efektif dan cara mengkombinasikannya dengan air hangat. 1. Langkah-langkah batuk efektif. Posisi tubuh tegak atau duduk sedikit condong ke depan. Dengan posisi ini membantu paru-paru mengembang optimal. 2. Tarik napas dalam melalui hidung secara perlahan. Tahan napas 2-3 detik agar udara masuk ke seluruh tubuh. 3. Keluarkan napas sedikit demi sedikit melalui mulut. Ini membantu mengatur tekanan udara di paru-paru. 4. Tarik napas dalam lagi, lalu batukkan dengan kuat dari dada, bukan dari tenggorokan. Dahak akan terdorong ke atas secara alami. 5. Ulangi 2-3 kali hingga dahak keluar. Kombinasi dengan air hangat. Sebelum batuk efektif, minum segelas air hangat untuk membantu mengencerkan dahak. Gunakan suhu sekitar 40-45 derajat, hangat kuku, tidak terlalu panas, agar nyaman di tenggorokan. Bisa ditambahkan perasan lemon atau madu alami untuk efek menenangkan dan antibakteri. Minum juga secara rutin 4-6 kali sehari untuk menjaga kelembapan tenggorokan. Tips penting: hindari minuman dingin atau es, karena dapat memicu penyempitan saluran napas. Jika batuk berlangsung lebih dari 2 minggu, disertai sesak napas atau demam, segera periksa ke fasilitas kesehatan. Batuk efektif sebaiknya dilakukan saat perut tidak penuh, misalnya sebelum makan atau 1 jam sesudah makan. Jadi sahabat bungas, batuk sebenarnya adalah
cara tubuh untuk membersihkan paru-paru dan tenggorokan dari dahak dan kuman. Dengan melakukan batuk efektif dan rutin minum air hangat, kita bisa membantu tubuh mempercepat proses penyembuhan, menegangkan napas, mencegah komplikasi pada saluran pernapasan. Ingat, batuk efektif dan air hangat hanyalah bagian dari perawatan mandiri, bukan pengganti obat medis. Bila batuk tidak kunjung reda, segera konsultasikan ke dokter atau tenaga kesehatan ya. Biasakan cara sehat dan alami untuk bantu tubuh sembuh lebih cepat. Salam sehat dan sampai jumpa di edukasi berikutnya. Salam sejahtera bagi Sobat Bunga semuanya. Dah. Jangan lupa follow akun sosial media kami ya untuk informasi selanjutnya.